Dobry Roztomile, witamy was wszystkich sam. Dzisiaj mamy taki happening. Robi to Śląsko-Ferajna, a ojro proseł Marek Plura. Mianuje się to pierwszy bezuchomat na Śląsku. Jest to taki geret, który będzie robił pamiątkowe bildy personom, które przyjeżdżają na Śląsk, żeby mieli taką pamiątkę ze Śląska, Łodnos, z Kulistego. Postawimy dzisiaj pierwszy bezuchomat. Na razie jest przydekowany, zaraz go otworzymy, ale sam was tutaj chcemy przywitać, zaprosić, żebyście przyszli sam kuną. Przywitamy wam, jeszcze tu was przywitał też Marek Plura, bo jest z takiego stowarzyszenia Śląsko-Ferajna, które promuje śląskość, a tu jest z nami europoseł Marek Plura. Witam wszystkich pięknie w Katowicach na Banchowie. Dla tych, którzy nie rozumieją, i będzie okazja nauczyć się śląskiej mowy, a przynajmniej zostawić sobie pamiątkę z tym naszym pięknym językiem i z naszą górnośląską flagą. Bezuch, czyli odwiedziny. My was tu wszystkim na Górnym Śląsku pięknie witamy i my są radzi, żeście kuno na ten Bezuch przyjechali. Chcemy wam pokazać, jaki ten nasz region jest fajny, ciekawy, inny od innych, ale otwarty do wszystkich. Także przyjeżdżajcie, podziwiajcie, a dzisiaj się zróbcie koniecznie foto w naszym pierwszym bezuchomacie. Pięknie zapraszam. I teraz otwieramy ten nasz bezuchomat, a bezuchomat to jest od słowa bezuch, odwiedziny, automat odwiedzający bezuchomat. I teraz, tarararam, fana w dół, otwieramy ten pierwszy bezuchomat. Jest drukowanie i taką pamiątkę możecie mieć. Słuchajcie, już...